Ya Habibi ya Muhammad. Sayyidina Ali bin Abi Thalib Sayyidina Hasan Sayyidina Ali Zainal bin Hasan al-Basri Sayyidina Mawzin al-Bukht Sayyidina al-Sa'ad wa inaru al-Imam Abu Hanifah Maliki Syafi'i Ahmad bin Hanbal wa inaru Ulasana Syarif wa Mansur Maturim Sultanul Awliya wa Jadul Sambil Hamidah Syedi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati wa Syekh Muhammad Syammal Al-Madani wa Syekh Muhammad Al-Syedi min Abdillah Kalambain Al-Banjari Syekh Syahabuddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad Ibn Umar Al-Bantani wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi wa Syekh Ali bin Abdillah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangin Al-Banjari Sambani wa Syekh Muhammad Zani Syekh Tarmiji Salim Mahfuz Al-Banjari wa Syekh Zakaria Al-Banjari wa Syekh Ismail Al-Banjari wa Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari wa Syekh Abdul Samad bin Abdul Jalil Al-Banjari wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari wa Syekh Abdul Hamid Al-Banjari wa Syekh Zainal Ilmi Al-Banjari wa Syekh Kashful Anwar Al-Banjari wa Syekh Sya'rani Arif Al-Banjari wa Syekh Badaruddin Al-Banjari wa Syekh Syamal Muria Al-Banjari sama-sama Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Syekh Khidmat Syekhuddin lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. InsyaAllah pada malam hari ini kita kembali sama-sama mengaji, belajar, menuntut akan ilmu. Salah satu kajian kita pada malam hari ini adalah mengaji kandungan kitab Sabilal Muhtadin yang disusun oleh Arif Billah Syekh Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari di dalam kitab Sabilal Muhtadin halaman 177-79 di mengenai bab salat syahdan. Wajib menghilangkan wasam pada badan, yaitu mencucuk kulit badan dengan jarum hingga keluar darah, kemudian dimasukkan ke dalamnya nil atau barang sebagainya supaya jadi biru warna kulit atau hijau karena mengandung akan najasah, yaitu darah yang bercampur nila tadi atau barang sebagainya. Maka kada sah sembahyang sertanya, dan jika enggan ia daripada menghilangkan dia, maka menggagahilah akan dia hakim. Tetapi tempat wajib menghilangkan dia jika tiada ditakuti ia akan mudarat nang mengharusakan tayamum, dan jika takut ia akan nang demikian itu maka kada wajib menghilangkan dia dan dimaafkan daripadanya, maka sahlah sembahyangnya sertanya. Dan tiada beda pada wajib
mahilangakan wasam tadi antara nang diperbuat ia dengan dia padahal ia digagahi atau pada ketika ia lagi kecil, dan antara nang diperbuat ia dengan dia padahal ia mukallaf lagi dengan ikhtiarnya. Inilah nang dirajihkan oleh Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tukhfah dan di dalam kitab Syarah Mukhtasar bi Afdal. Bersalahan bagi Syekh Khatib Asy-Syarbaini dan Syekh Ramli. Dan jikalau mengubang seorang akan tulangnya karena hajat, nah mengubang itu jika tulanginya karena hajat dengan tulang nang najis nang tiada patut nang lainnya akan penghubung dia, dimaafkanlah dia daripadanya, maka sah sembahyang sertanya. Dan jika tiada muninya kadeda inya mengubang dia karena hajat atau didapatnya tulang nang suci nang patut akan penghubungnya itu tadi, wajiblah atasnya meninggalkan dia. Jadi nang pengubang atau penghubungnya tadi adalah dan tiada takut ia akan mudarat nang mengharuskan tayamum lagi tiada mati ia. Maka jika enggan ia daripada meninggalkan dia, menggagahilah akan dia hakim. Adapun jika takut ia akan mudarat nang tersebut itu atau mati ia dahulu daripada meninggalkan dia, tiadalah wajib meninggalkannya, menghilangakan dia. Dan dimaafkan daripada tempat yang diistinjakan dengan batu atau barang sebagainya pada hak dirinya, maka sahlah sembahyangnya sertanya. Dan jika bapaluh ia sekalipun dengan syarat, jika tiada melampaui paluh itu akan sabhah, sabhah dubur atau hasyapah zakar. Adapun pada hak nang lainnya maka tiada dimaafkan daripadanya. Maka dari karena ini jikalau menanggung orang nang sembahyang akan orang nang istinja dengan batu atau akan orang nang menanggung akan orang nang istinja dengan batu, niscaya batalah sembahyangnya karena tiada hajat kepada meninggalkan dia dalam sembahyang. Kata Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tukhfah, dan daripadanya daripada illat nang tersebut itu diambil bahwasanya telur tua ujar basikina bahwasanya telur tua manang termasuk di dalam selang-selang jahitan jahitan kain nih atau baju itu dimaafkan daripadanya. Dan jika ditakdirkan hidupnya kemudian daripada matinya sekalipun karena umum bala dengan dia, tumang kau jadi kita betumang lah, telur tumang tumang. Dan kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, diambil daripada perkataan yang telah lalu pada hukum memegang tali nang berhubung dengan najis, bahwasanya jikalau memegang orang nang sembahyang akan badan atau kain orang nang istinja dengan batu, atau memegang orang nang istinja dengan batu akan badan atau kain orang nang sembahyang, niscaya memberi mudarat akan dia nang demikian itu, yakni batal sembahyangnya, dan yaitu zahir. Dan demikian lagi jikalau menanggung orang nang sembahyang akan burung nang ada pada burung yang ada pada duburnya najis, atau hayawan nang disembelih, atau bangkai nang suci nang ada di dalam perutnya najis, atau farud ada di dalamnya najis ya. Dan jikalau ada dimaafkan lagi, ditutup farud itu dengan timah umpamanya sekalipun, atau air nang sedikit, atau benda nang cair nang ada di dalamnya bangkai nang tiada baginya darah nang mengalir. Dan jikalau sakit, muninya garing nih jikalau sakit tadi iya
atau air yang sedikit tadi atau pada di dalamnya najasah, jikalau dimaafkan lagi ditutup karut itu dengan timah umpamanya sekalipun, atau air yang sedikit atau benda yang cair yang ada di dalamnya bangkai nang tiada baginya darah mengalir. Dan jikalau kita kata bahwa bangkai itu tiada menajiskan, ia akan dia sekalipun niscaya batalah sembahyang pada segala nang 6 masalah itu, karena tiada hajat kepada meninggalkan dia di dalam sembahyangnya sahdan. Dan dimaafkan daripada melumpur jalan raya. Melumpur jalan raya nang diyakinkan akan dia karena najis, dan sukar memeliharakan daripadanya pada ghalib. Dan jika bercampur ia dengan najasah mughallazah sekalipun, dan berlain-lainan nang dimaafkan itu pada masanya dan tempatnya daripada kain dan badan, maka dimaafkan pada masa penghujan. Barang nang tiada dimaafkan ia pada masa kemarau. Dan dimaafkan pada kaki dan pada kaki baju, barang nang tiada dimaafkan ia pada tangan dan pada tangan baju, dan keluar dengan kata kata lumpur itu yaitu ain najis, maka tiada dimaafkan daripadanya. Dan keluar dengan kata nang diyakinkan akan dia karena najis, kadis lumpur tadi nang ain najis tadi, tiada diyakinkan akan dia karena najis, maka yaitu dihukumkan dengan sucinya. Dan jika dizankan disangka akan dia karena najis sekalipun, karena ma'amalakan dengan asalnya. Dan dimaafkan tahi burung di dalam masjid. Jadi tahi burung ada di masjid masih dimaafkan. Dan jika ada ia banyak sekalipun, karena masyakat memeliharakan daripadanya, dengan syarat jika ada ia kurang lagi tiada disengaja menyentuh dia. Tetapi tiada dimaafkan yang demikian itu pada badan tahi burung, namun di masjid dimaafkan aja lah. Tapi amun inya di awak tagana di awak nang sembahyang nih amun yang takana awak nih itu kada dimaafkan karena masyakat tadilah. Walaupun banyak tahi burung tadi karena masyakat tadi memeliharakan daripadanya, kada kau menjaga kajagaan ngaran burung nya bitarabang. Dan dengan syarat jika ada karingnya karing tahi burungnya lagi tiada disengaja menyentuh dia, tetap kada batal sembahyangnya. Mafhumnya apabila pemahamannya lah apabila karena darah kulitnya batallah sembahyangnya, itu tuh pemahamannya. Bila inya karena darah kulitnya maka batallah sembahyangnya. Pahamlah, ngerti aja kita juga alhamdulillah. Jadi bilanya karena kulit kita maka batallah sembahyangnya. Amun ya kada kanu kulit kada batal. Dan jika ada ia banyak sekalipun, sekali dihitung begal cangkir darahnya nama curat-curat tadi itu kadang-kadang membatalkan juga, asal jangan karena kulit. Dan kata Imam Rafi'i dan Imam Nawawi, jikalau berbuang darah seorang dengan besungu tadi bapatik maka keluar darah dalam sembahyangnya, dan tiada karena darah kulitnya atau karena darah ia padahal ia di luar tempatnya sedikit, tiadalah batal sembahyangnya syahdan. Dimaapakan daripada sedikit darah nang ajnabi, yakni nang lain daripada darah dirinya nang berhubung dengan dia, dan lain daripada darah anjing dan babi. Maka jumlah daripada darah nang ajnabi yaitu darah dirinya nang telah bercerai ia daripada badannya, kemudian kana pula pada badannya, sama ada ia darah jerawat atau darah bisul atau darah luka atau barang sebagainya daripada segala darah nang tersebut itu. Maka ujar sidin diketahui daripada nang demikian itu bahwasanya segala darah nang telah tersebut itu selagi ada ia berhubung pada badannya tiada dinamai darah ajnabi.
Dan apabila sudah bercerai ia daripadanya, kemudian maka kena pula pada badannya, maka itu nang dibilangkan ia daripada darah ajnabi. Pahamlah? Jadi ngaran darah ajnabi itu darah nang sudah terpisah dari awak. Nah, darah jerawat tadi atau darah bisul batinisan nah gugur. Nah, terpisah sudah pada awak nih. Nah, ini terpisah pada awak lalu kana pulang tapalit. Nah, ini ngarannya disebut darah ajnabi. Nah, itu darah nang sudah bercerai dari dirinya nih toh. Imbah itu tapalit pulang tahubung lawan dirinya. Nah, diketahui pada yang demikian itu darah ajnabi tadi nah bercerai dari kemudian kana pula badannya, maka diketahui daripada yang demikian itu bahwasanya segala darah yang telah tersebut itu selagi ada ia berhubung dengan pada badannya tiada dinamai darah ajnabi, dan apabila sudah bercerai ia daripadanya kemudian maka kena pula pada badannya, maka itu nanang dibilangkan ia daripada darah ajnabi. Dan jika ada ia daripada darah dirinya sekalipun, dan seperti darah pada nang demikian itu nanah, darah pada danur dan air liur, ya kah? Bisa aja kita liur berdarah. Kenapa? Sekali gusi lah, gusi nang berdarah. Nah, air luka misalnya, nah danur air luka dan air mutanafat tadi nang berubah baunya. Jika ada ia ajnabi maka dimaafkan daripada nang sedikit daripadanya, dan jika tiada ia ajnabi maka dimaafkan daripadanya, dan jika ia banyak sekalipun dengan segala syarat nang telah tersebut dahulu. Adapun darah anjing dan babi maka keduanya ini kada dimaafkan daripadanya. Darah anjing, darah babi maka ini kada dimaafkan daripadanya. Dan jika sedikit sekalipun, jadi ada dua darah nang kada kau dimaafkan walaupun sedikit. Pertama darah anjing, nang kedua darah babi. Dan dikenal banyak dan sedikit itu dengan adat nang ghalib. Artinya adat kebiasaan tuh apa? Nah, nang ngaran hukum banyak nih toh. Ngaran darah banyak tuh nang kayak apa? Darah sedikit tuh nang kayak apa? Menurut adat. Maka hendaklah istihad orang nang sembahyang pada mengenal nang demikian itu. Jika ada ia ahli bagi istihad, dan jika tiada maka hendaklah ia mengikut kata orang nang arif nang diistihadinya. Nang orang arif deh, nang mustahid. Maka barang nang diistihadkannya bahwasanya ia daripada barang nang ghalib karena najis dengan dia, serta sukar ngalih memeliharakan daripadanya, maka yaitu dibalangkan sedikit. Dan jika tiada seperti demikian itu maka yaitu banyak. Ini menurut ghalib. Nah nih misalnya nang menurut barang nang ghalib karena najis dengan dia, lalu ngalih memeliharakan daripadanya, memisahnya, meanuakan dah, maka yaitu dibilangkan sedikit. Nah, amunnya lain pada ini ngarannya banyak. Nah, memisah tuh ngalih, artinya membedakan yang ini. Nah, ini karena darah nih, amuninya dipisahkan ngalih banget nih. Nang sudah kana tadi itu ngarannya hukumnya sedikit. Amuninya dipisah kawa dipisah tadi. Nah, artinya di bida di nang tercampur teh kawa dipisah. Nah, itu ngarannya hukumnya banyak. Nah, bilanya sudah kawa dibagi dipisahkan, itu sudah hukumnya banyak. Kesimpulannya paham aja kita maknanya. Nah, amuninya darah itu telah darah misalnya, atau sesuatu nanah misalnya. Nah, kawa kita ini nang tercampur nang kita kawa lagi membedakan, kawa memisah antara darah lawan banyu. Kada kau lagi memisah antara darah lawan anu tadi liur. Nih ini hukumnya sedikit, tapi bila nang sudah cos diludahkan darah aja bertahan. Nah, ini lain sudah. Tadi bila beludah tercampur darah lawan liur.
Nah kayak pembedakannya kawal memisah ini antara darah kok ada kawal maka dihukumkan darah itu sedikit. Tapi bila darah wara darah wara artinya nyatakan sudah terpisah antara darah lawan liur air tadi. Nah paham kita kan inilah. Nah dan jika syak ragu pada suatu daripada najis, adakah najisnya itu banyak atau sedikit, maka baginya hukum sedikit. Nah kayak itu aja, jangan bengalih hidup nih lah. Nih ragu kita nih, anu nih awakku ini bajuku nih karena najisnya banyak kah sedikit kan ini lah. Jangan bengalih, nih ragu ngarannya umpat sedikit aja, jangan umpat banyak, mengalihi ngarannya baru umpat banyak nih ta. Nah maka baginya hukum sedikit. Jikalau bercerai-cerai najis pada beberapa tempat sekira-kira, jika dihimpunkan ia niscaya banyak, adalah baginya hukum sedikit. Nah jadi najis itu tak bisa-pisah lah. Nih sini nih tahi ayam, dia tahi burung, sini tahi burung, sini tahi burung, tapi bisa-pisah nih lah. Amun dikumpulakan beganggam-ganggam tahi burung, paribasanya nih tetap dihukumkan sedikit muninya terpisah. Nah jika syak seseorang tadi adakah banyak atau sedikit, maka bagi hukumnya sedikit. Jikalau bercerai-cerai najis pada beberapa tempat sekira-kira jika dihimpunkan ia niscaya banyak, adalah baginya hukumnya sedikit. Kata imam pada kata imam, dan hukum banyak pada kata maula. Nah dan Imam Al-Ghazali dan yang lain daripada keduanya, dan ialah nang dirajihkan oleh setengah mereka itu. Sedikit lagi nah. Dan tiada dimaafkan bangkai. Napa tadi? Nah, bangkai nyamuk napa ini? Bismillah. Minum dulu nah haus. Minuman bertahan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, asa nyaman juga. Dari dipina kalat liur. Ayo kita lanjutkan sedikit lagi. Dan tiada dimaafkan apa bangkai. Nah bangkai nyamuk dan bangkai tumang dan bangkai samut dan barang sebagainya nang lekat ia pada badan atau kain tatkala sembahyang, maka jika membunuh ia akan tadi teh akan nyamuk, nah bunuh nyamuk, tumang, samut, nah yang lain-lainnya nih. Nah inya nih membunuh akan neng ini tadi di dalam sembahyang atau barang sebagainya. Nah batalah sembahyangnya jika lekat bangkai itu pada tubuhnya atau kainnya, dan jika tiada maka kada batal lah. No, pak, oh iya, soalnya nyamuk, maka sini kada cukup memapak aja, waduh mati sudah dipisat sidin. Nah nang ini namulah nih, ini nang maulah membatalkan sembahyang. Nah orang mbah tatop dikatika supaya gugur. Nah jangan bepuk, nah digusur lalu tercampur lawan kulit nyamuk tadi mulai berikit ngarannya di kulit, atau mbah pok genakan naik biar situ ndak ya pai tuntung bayang aja ndak buangi. Ini mbah batalakan sembah bayang, paham lah sudah. Namun kita belajar ya lo mengerti ini yang perlu dijaga dalam sembahyang. Nah pendeknya bila nang dimatii tadi bangkai nang dimatii tadi kada berikit di awak, kada berikit di kain waktu kita sembahyang tadi, di kain kita sembahyang dah. Nah maka kada membatalkan sembahyang kita. Nah mengerti, mudah-mudahan kita diberi kepahaman lah min. Tetapi jika ada bangkai itu di dalam jahitan kain dan tiada dapat mengeluarkan dia, maka seyugianya dimaafkan daripadanya. Demikianlah yang tersebut di dalam Syarah Mukhtasar bi Abdal. Ini misal tadi kita lah kan babinian tuh bukan nato atau lalakian juga. Ini kan ada jahitan kita kayak ini nah. Nah lalu jahitan di dalam jahitan ini ada bangkai pimpijit. Kayak apa membuang ini?
kan ngalih kata nah di maapakannya amun nang di sini kelihatan bangkainya jangan digegenakan kawa dibuangi. Nah atau babinian kan babiniannya ada telakung macam-macam panjang lah pulang neta. Nah di lilipatan sini kan nah ada jahitan bisa salah nih itu nah bangkai ada. Nah ini dimaapakan aja. Sahdan jikalau sembahyang seseorang serta najis nang kadang pada badannya atau kainnya atau tempatnya padahal tiada tahu ia akan dia atau tahu ia akan dia tetapi lupa ia kemudian daripada sembahyang maka ingat ia wajiblah atasnya mengulangi sembahyangnya. Pahamlah? Sekali lagi nah jikalau sembahyang seseorang ternyata seseorang tadi sembahyangnya tabawa najis nang kada dimaapakan di awaknya nah atau kada dimaapakan di kainnya di awak kada ada najis tapi di kain nang dinya bau sembahyang tadi imma tapih imma baju imma mukena nang inya bau sembahyang tadi di situ ada najis nang kada kawa dimaapakan atau najis itu ada di tempat sidin tempatnya sembahyang padahal sidin tadi kada tahu akan dia atau tahu najis itu tadi di baju di awak atau di tempatnya sembahyang tadi tetapi inya lupa kada ingat inya tahu aja tapi pas kada ingat. Nah kemudian imbah tuntung sembahyang maka inya ingat imbah tuntung sembahyang nyari ingat maka wajiblah atasnya mengulangi sembahyangnya. Nah kemudian jikalau inya mati dahulu daripada ingat akan dia maka nang diharap daripada karunia Allah Ta'ala bahwa tiada disiksa akan dia karena nang diingatkan daripada nang diangkatkan daripada umat Nabi Muhammad khata dan nisyan. Tetapi apabila diihtimalkan dan datang najis itu kemudian daripada sembahyang maka tiadalah wajib mengulangi sembahyangnya melainkan jika diyakinkan akan wujud najis itu dahulu daripada sembahyang syak pada hilangnya dahulu daripada sembahyang. Dan itu aja amun sidin tadi mina yakin ujar sidin ini saya ingat aku tahi ayam ini ada sebelum aku sembahyang teh ada nih cuma aku kada ingat membuangi. Nah tontong sembahyang bonggang tahe atau tadi ini karena najis yakin aku tapi kunini karena banyu kami yakin cuma kada ingat membasuh. Mestinya kan kalau karena kami di sini ambil ujungnya lipat kayak ini guyuri ini nah jadi banyu nang kana najis tadi gugur kayak ini amunnya nang kayak ini tetap nih mutan najis paham lah. Jadi amunnya sidin kayak ini di sini nang darah tadi nang kayak duit atau karena tahi di sini lalu sidin dibasuh sidin nah basuh diguyur sidin pulang nah cot jangan betuyok kayak ini supaya gugur ini nah simbur sini aja. Nah ini kan sudah suci nang ini nih sidin kada ingat tapi sidin ini karena banyu kami kada ingat mampar ciki kada ingat membasuh sedikit lalu tapi ini sidin bau sembahyang imbah tuntung sembahyang hanyar ingat tapi kuni karena najis sajadah kuninin karena najis asalnya maka wajib hukumnya lawan sidin tadi maulangi sembahyangnya. Sembahyang tadi kada sah paham. Atau ibu misalnya ada mukena ada sajadah nyata ingat banget nih hanyar dikamihi cucu nih cucu mengamihi sajadah atau kami pas karena mukena sidin kada sampat sidin membasuh nang bekas kana kami tadi tak bawa sembahyang mbah tuntung sembahyang astagfirullah sidin cucuku tadi aku nih mukena aku nih karena banyu kami
Ini sajadahku ini karena banyu kami. Maka sajadah ini bawa sembahyang nih. Nah, imbah tuntung sembahyang nyari ingat. Ketika ingat ini, maka dihukumkan orang sidin ini wajib ulangi sembahyangnya. Nah, amun sidin tak bawa najis, imbah tak bawa najis tadi, tak bawa sembahyang, lah imbah itu kada sempat ingat sidin mati. Nah ini teh khata nisyan tadi diharapkan dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampat kayak ini nih tuh aturannya kita dalam agama nih di dalam sembahyang. Ini amun nyata tahu apik ya orang. Nah, apik di dalam sembahyang. Dan jikalau melihat seseorang akan najis nang tiada dimaafkan pada kain orang nang menghendaki sembahyang, wajib atasnya memberitahukan dia. Kasihan kawan nih tuh, nah di belakangnya itu betikap najis darah tuh, mun yakin juga darah bus ya yudium kan itu tah. Nah itu mun nyan yudium kan jangan dulu punya tahu kada yudium lah. Jadi mun diyakini darah nih tuh nyata benar hingut-hingut nih baunya nih. Mana aja sidin hingut-hingut nih, dilihati cangang sidin, tahi ayam tapalit, tahi ayam melancong tapalit di tapi sidin. Lalu kawan nih mendingur, nah siapa nih ini pakantut, siapa nih behira waktu sembahyang nih, waktu sembahyang Jumat. Rupanya sidin sebelum ke masjid memburu ayam dulu, masukkan ke kandang, pas tapalit tahi ayam melancong tadi ditapih. Nah masjid teh nah hingut kawan nih. Aja tahi ayam bang sekali ini pang nang bau mangit nih jangan kayak petes nih. Nah nih mun kawan nih sembahyang ditagur. Babatal nang apa? Nah supaya kamu yakin nih jalalah niat nah mun ciumanku nih tahi ayam pang, mun ikam mencium apa nih? Ihli jadi nang gitu tah. Jangan dilihatkan biarnya tuntong dulu, ambil tuntong aja udah tagur. Kasihan kawan yang ini, paham lah. Nih itu ngarannya ta'awan alal birri wat taqwa, tolong menolong di dalam kebaikan dan berbuat takwa. Jangan dilihatkan. Ini dilihatkan dulu, tuntung dulu kena hanya udah tagur aja. Biar waktu sembahyang itu tagur. Nah tagur aja di waktu sembahyang tadi. Nah pada kain orang nama hendaki sembahyang. Ini misalnya orang melihat seorang akan najis yang tiada dimaafkan pada kain orang nah hendak sembahyang, wajib atasnya memberitahukan dia. Ini misalnya orang nah hendak sembahyang. Dan demikian lagi wajib atas orang yang mengajari orang yang dilihatnya akan dia mencidrakan nang wajib daripada ibadah pada mazhab imamnya nang taklid ia dengan dia, maka yaitu wajib kifayah jika ada di sana lain nang mengajari dia, dan jika tiada maka yaitu wajib ain. Wallahu alam bisawab. Syarat nang ketujuh insyaallah kita akan lanjutkan di lain kesempatan dan lain waktu. Sebelum diakhiri, pastabiqul khairat, ajakan kebaikan. Guru hendak berseruan, sekaligus pastabiqul khairat, ajakan kebaikan.